Yuyari. Kawsaypika punllantami yuyarinakanchik. Diospak shimita alli uyashpa kunanpish yuyarishunchik. Kay punllakunapika tawka gentekunami kishpirishkakunami kanchik, kriqkunami kanchik nishpapish mana kriqkuna shina kishpirishkakuna shinata kawsankuna. Kaywanka kikinkuna fiñari tukungichishari. Shinapish Diospak shimi Bibliapika achiktami rimakun rikuchikun. Kishpichik Jesucristo kanirkami imamantatik manda Jesus ningichik. Shinapish ñuka mandashkataka mana kazungichikshu nirkami. Pasun imanaza, pagi kay tiempo ta chikanchishkamanta, Diospak shimita rikushpa yachashpa katingapaj. Kunanka kikinkunawan yurisha parlasanini, kishpirishkataq kashkataka imasinatik kikin ñuka yachaytukunchik. Pakta krichishkaza, umaskaza kawsakunchikman, shinashpaka imamantatik kayta nikuni. Chayta parlachun, chayta rikuchichun sakiwaychik. Allitaqmi yachani, kayta uyashkawan wakinkunaka imatami nikungi nishpa ña shayarisha nikuqta. Diospak shimi Bibliapika nikumari shuktaqkunata ama huchachinki nishpa. Kaytaka San Mateo capítulo 7 verso 1 manta 6 kamami rimakun. Kaypika chinallati Jesus imashina shuktikunata huchachinatapishmi rimakun. Kankunata ama huchachichunka, kankunapish ama pita huchachichikchu. Shuktaqkunata huchachikpika Diospish kankunataka huchachinkami. Shuktaqkunata kankuna imatami rurankichik, kankunatapish shinallataqmi ruranka. Kanpa wawkipak ñawipi uchilla uksha tiyakuqtaka imashinatik rikunki. Kanpak ñawipi karin hatun kaspimari tiyakun. Chaytaka mana rikunkika. Kanpak ñawipi hatun kaspi tiyakuqta manar ganchuchishpaka imashinataq kanpak wawkipak ñawipi tiyakuq uchilla ukshataka anchuchisha ninkiyari. Mishkishimi hayaksunku. Kanpak ñawipi tiyakuq hatun kaspitari ganchuchiyari. Chaypitik karinpish kanpak wawkipak ñawipi tiyakuq uchilla ukshataka alli rikushpa anchuchitukunkimi. Shuktikunata imata ninkapaqpi shuktikunata imata huchachinkapaqka ñukanchikrik alli riksirina rikurina kashkatami rimakun. Shinakaqpika nikurkanchikmi kay punllakunapi tawka gentekunami Cristo Jesusta katiqkuna kishpirishkakunami kanchik nishpapish mana kishpirishkakuna rikurin. Tawkakunami imapi krishkakuna imata rushkapi shunguta churashkakuna. Kayka tukikunapaq rurashka yachashkami kan.
Dios ta mañana. Shukmichik shuk Dios pakshimita willak nirka ñuka nishkata kutichi. Ñuka rimaska washa rimay. Ichaypuk washa kutin uyarkanchik nishkata ña kanka kishpirishkami kanki. Ña kanka hawapacha ya Dios mandakunman yaykungimi. Shinapish chayka mana chasnachu kan. Mana rikunchikchu maypi ya Dios pakshimipi Bibliapi chayta rikuchikushkata, chayta nikushkata. Mana rikunchikchu maypi Jesucristo nishkata kay mañashkata kutichi, chaymantaka ña kishpiringi, chaymantaka ña perdonashkami kanki hawapachaman yaykungillami. Mana rikunchikchu maypi Jesucristo mayjanta nishkata kanta mantakpish kishpichikpish kachun ñukata mañay. Mana chayta rikunchikchu. Chasnakakpipish chaytami rikunchik, chaytami rurakunkuna maypi kashpapish. Chaymantami kay punllakunapika tawka mana kriyjkuna ñukanchik congregaciones ñukanchik iglesiakunapi tiyankuna. Umashkakuna kan, krichishkakuna kan nitukunchik. Shinapish ashtawan yaykurishun. Rikushun kay capítulo 7 San Mateo llapiti verso 13, 14 Jesucristo rimakun ishkiñanti ashkamanta. Kichki punguta yaykuychik, chingarinaman yaykuna punguka hatunmi. Ñampish purinalla hatunmi. Achkakunami chayta yaykunkuna. Ashtawanpish wiñi kawsayman yaykuna punguka kichkimi, ñampish kichkimi. Wakinkunallami chay ñanpi yaykunkuna. Hatun, anchu ñanka, hatun llakimanmi apan. Achkakunami chay ñanta katikunkuna. Achkakunami chay ñanpi purikunkuna. Shinapish kichki ñanka kawsaymanmi apan. Jesucristupakmanmi pushan. Ashakunallami chay ñantaka katinkuna, yaykunkuna, purikunkuna. Rikuytukunchik, ñukanchik ayllu llaqtakunapi hintikuna ninkuna, kriyjkunami kanchik, kriyjkunami kanchik. Chungamantaka pusakkuna imami ninkuna, kriyjkunami kanchik. Shinapish rikuytukunchik, kriymi kani nishpapish, Jesusta katikunchikmi nishpapish, imatijtukun paykunapak kawsaypika. Ashitawan yaykurishpa katishun, San Mateo capítulo 7, verso 21 manta 23 kama imatami kishpichi Jesucristo ñukanchikman riman. Ninmi chay punllaka achkakunami ñukapakman kashamunga. Ñukataka apunchi Jesus nishpapish kaypi rimakun Dios mandakunmanka mana tukuykuna yaykungachu nishpa. Ñukataka apunchi Jesus nishpami purinkuna. Chaykunaka mana tukuykuna hawapacha Dios mandakunmanka yaykungachu. Ashtawanpish hawapachapi kaq ñuka yaya munashkata ruraqkunallami chaymanka yaykunga. Kipa punllaka achkakunami ñukataka apunchi Jesus. Kambak shutipimi Dios imanishkata willarkanchik. Kambak shutipimi supaykunata llukshichirkanchik. Shinallatak kambak shutipimi achka milagrukunata rurarkanchik ninkakunami. Kaypika rikunchik kallaripika manda Jesus o apunchi Jesus nishpaka paykunapak rurashkakunatami rikuchikun. Chaymantami nin ñuka kayta rurarkani, manachu kayta rurarkani, manachu chayta rurarkani. Paykunapak ima rurashkakunapimi creerkakuna, confiarkakuna. Paykunaka mana creerkachu, confiarkachu kishpichi Jesucristo imata rurashkapi. Ñanikurkani imatatik kutichin kay verso 23 pi Jesucristo chayshina nijkunata, chayshina yuyajkunata. Paymi nin ashtawanpish ñukaka kankunaka mana ñukapakchu kankichik. Kaymanta anchuychik millayta ruraqkuna nishami. Kay hintikunaka Dioswan apanakuyta, Dioswan comuniontami mana charirkakuna. Chasnakakpika Diospakshimi Bibliapika kishpirina hawaka imatatik riman, imatatik rikuchin. Kallaripika kay San Juan capítulo 3 verso 3 manta 8 kama rikushun. Kaypimi sapi yuykunata kun kishpirina hawa kishpichi Jesucristo llati. Shinanijpi Jesuska pipish mana kutin wacharishpaka Tayta Dios mandanataka manataq rikuytukunchu. Chayka chasnataqmi nirkami. Chasnanijpimi Nicodemoka imashinataq shuk yuyaq runaka kutin wacharinkari, imashinataq mamapak wiksamanka kutin yaykungari nishpami tapurka. Shinanijpi Jesuska kashnami kutichirka. Pipish yakumanta Diospak espiritumanta mana wacharishpaka Tayta Dios mandakunmanka manataq yaykuytukunchu. Chayka chasnataqmi. Aychamanta wacharishkaka aychallamari, espiritumanta wacharishkaka espiritumari. Kutin wacharinataqmi kankichik nishkamantaka ama mancharichu. Wayraka maymanta fukusha nishpapish fukunllami. Wakyaqta uyashpapish maymanta shamukukta mayman rikuktaka mana yachankichu.
Diospag Espiritu manta wacharikpis chasnallataqmi nirkami. Kishpichik Jesucristuka achiktami kaypi rikuchin Nicodemowan rimashpa. Kishpirinaka ya Diospag rurashkami. Tukuytaq Dios rurashkami kishpirinaka. Runakunapaq rurayka ima mana yaykunchu kishpirinapika. Mana kanchu aqllashpa imata rurashka. Mana kanchu shuk mañashkata ñukanchik kutin rimashka. Mana chaychu. Kishpirinaka tukuymi Diospaq trabajo. Kikin ñuka imata mana chaypi rikunata charirkanchikchu nitukunchik. Imashinami ñukanchik kay mundo kay pacham wacharinapaqka imata mana rurkanchikchu ñukanchik. Imapi mana makita churashkanchikchu nitukunchik. Espiritualpi wacharinapaqpis chasnallataqmi. Tukuymi Dios rurashka kan. Ichaymanta kay Ezequiel capítulo 36 verso 25-26 pi rimakun kutin Dios churashka, Dios rurashka kashkata. Kankunataka shuktaq llaqtakunamanta tandachishpami kikin llaqtallamantaq pusamusha. Chaypimi kankunapaq hawapika chuyaqlla yakuta tsirapasha. Chasna ruraqpimi tukuy mapamantapish rurashkalla Dioskunata adoranamantapis mayllashka kankichik. Kankunapika musuq shunquta musuq yuyitami churasha. Kankunamantaka rumi shunquta anchuchishpami aycha shunquta churasha. Mana kanchu kan ñuka imata rurashka. Mana kanchu shuk michik shuk Diospaqshimita willak imata rurashka. Musuq shunqutaka musuq espiritutaka Diosmi ñukanchikpi churanka. Paymi mayllanga tukuy mapataka. Rikunchikchu kaypi kishpirinaka tukuy Diosmanta kashkata mana ñukanchikka imata ruraskanchikchu. Kikinpak ñukapaq runachari pichilla nitukunchik. Tukuy Dios rurashkamanta rikukpika iñulla chari. Isaías 55 nin manda hatun Diosmari payta uyaq rinrinta kuwarka. Chaymantami paytaka mana kariyashpa kazunilla. Imata mandaqpipish chaytaka ruranitaqmi. Ñukanchik ruraymi kan katina ya Diospaq ñanpi. Uyana pay imanishkata. Paymi tukuyta ñukanchikpaqqa rurarka. Shinashpaka mana kishpirinchikchu shuk mañashkata kutin ñuka nishkamanta. Mana ñukachu Diospaqman shamurkani. Mana ñukachu Diostaka aqllarkani. Mana. Chayshinami willashka, chayshinami yachachishka. Chay punllakunamanta iglesiapi purirkanimi. Iglesiapi imalla ruykunapi karkanimi. Shinakaqpipish manda Jesuska mana ñuka kawsaypi mandakurkachu. Ñuka munaytami rurashpa katirkani kawsarkani wamra kashpa, musu kashpa. Mana riqsirkanichu evangelio ima kashkata. Mana ñuka huchakunamanta arrepentirirkanichu. Ñuka huchakunata mana phiñarkanichu. Shuk musuq shunquta mana charirkanichu. Waqcha chingarishkami karkani. Mana rikuq. Yuyarkani kishpirishka kashkata. Shuk Diosta mañashkata kutichishkawan. Chasnakaqpipish Diosta paginini. Tukuy ñukanchik familia shuk iglesiapi kawsankapaq yaykurkanchik. Shuk castellano iglesiapi. Chaypimi ñukanchikman yachachirka imashina kriqtukuna kashkata. Chaypimi rikuchirka Diospaqshimi Bibliapi kishpirinaka ima kashkata. Chaypimi ayudarka ñuka wiñarishpa espiritualpi katichun. Shinashpaka rimashun imalayati kishpirina shinakaqpika. Diospaqshimipi Bibliapi rikuchishka shinaka imallatik tiyan kishpirinapika. Kallaripika nitukunchikmi tukuytikmi kan evangeliota uyashkamanta. Kaytami rimakun Romanos capítulo 10 verso 17 pi shinakaqpika willaqta uyashpami kriq tukunkuna. Uyanataka Diospaqshimita willashkatami uyankuna. Krinaka shamunmi uyashkamanta. Diospaqshimita uyashkamanta. Chaywanmi rikunata charin. Katikpika kutin yuyarinchik San Marcos capítulo 1 verso 14 y 15 pi Jesús nirka arrepentirichik shinallatak evangelio pikrichik. Juan preso tiyakuqpimi Jesuska Tayta Dios mandakun alli willayta willankapaq Galileaman rirka. Payka ñamari punlla paqtamushka. Tayta Dios mandanaka kayllapimari. Diospaqman kutirichik alli willaytapish krichik nirkami. Diospaqshimi willashkata uyanchik. Diospaqman kutirinchik alli willaytapish krinchik. Chasnami kishpirinchik. Chasnakaqpika imashinataq alli willi evangeliopika krinchik. Hebreos capítulo 12 verso 1-2 pi rimakun krinata kallarichik alli kriqta ruraq Jesustaka chaparashpa risunchiklla. Payka wañushka hipaka kushikuna kashkata yachashpami payta asikuqpipish mana pinganachishpa
chakatasqa wañurqa. Chayhipaka hatun tiyarinapi Tayta Diospaq alli ladupimi tiyarirqa. Cristo Jesusmi krinataqa ñukanchikman kun. Kutinllatik shuk hilushina katikuqta rikunchikchu San Lucas capítulo 18 verso 10 manta 13 kama rikuytukunchik. Mayjankunaka kashkata ruraqkunami kanchik nirishpa shuktaqkunata phiñaqkunami chaypi kakarka. Paykunata yuyachinkapaqmi kay parlota kashna parlarka. Ishki runami Diospaq wasipi Diosta mañankapaq rirka. Shukka fariseo kay shukka impuestota hapigmi karka. Fariseo kashayarishpami shungullapi kashna mañarka. Tayta Diosa ñukaka mana shuktaqkuna shina suwa, millay, waynayaq kanichu. Kay impuestota hapik shinapish mana kanichu. Chaymanta kantaka pagi ninimi. Ñukaka semanapi ishki kutinmi ayunani. Ñuka imalla charishkakunatapish pachakmantaka chungatami kuni nirkami. Ashtawanpish impuestota hapik runaka karullaman kumulla shayashpami shungupi waqtarishpa Tayta Diosa ñukata llakiwayari ñukaka huchasapa marikani nirka. Kankunaman willanimi impuestota hapik runaragmi wasimanka ima huchachina illaq tigrarka. Kay shuktaragmi Dioska mana uyarka. Pipish hatunmi kani niriktaka pingachishkami kanga. Pipish mana hatun tukushkataka hatun nishkami kanga nirkami. Fariseo runamanta rikushpaka nin ñukaka mana shuktikunashina huchayu millay runachukani. Kayta chayta rurani, ayunani, ayudani. Kutin kay publicano impuestota tandachik runaka uma kumurishpa, shungu pakirishpa Diosta kaparirka llakiwi nishpa. Shuk huchayukmi kani nirka. Chayshinami riksirina kanchik shungu pakirishpami kaparina mañana kanchik. Kay impuestota tandachik runaka mana krirkachu pay imata rushkapi. Diospimi krirka. Diosapimi krina kanchik. Mana huyipaqtapish huyashkallapimi krina kanchik. Krishpallami ñukanchikka kishpirinchik Cristopi krishpalla. Mana kanchu kikin ñuka imata rushkamanta. Diospaq regalomi kan kishpirinaka. Kay ratu huyashka uyaku. Imashina chari kanki. Imata chari yuyakunki. Ningi chari mana kayshina ñukataka yachachirkachu. Kaykunataka mana uyashkanichu. Chikantami uyashkani ningichik chari. Shinakaqpipish achiktami rikuchikuni. Asayachishpa kunanka imatik kan evangelio. Tawkakunami ninchik ñukaka kishpirishkami kani, krikmi kani. Shinapish imatik kan evangelio yachankichikchu. Mana yachankunachu evangelio ima kashkata. Asayachishpa nitukuni imatik kan evangelioka. Alli willayka. Kallaripika ya Dios pakshimi Biblia piminin Romanos 3:23 pika tukuykunallata huchallishkamantami Tayta Dios kushka sumaq kanatapish kichuchirkakuna. Chasnallatik mana kasushkanchik Dios mandashkakunata. Chasnakaqpika ñukanchik huchamantaka wañunami kanchik. Romanos 6:23 chayta nikun. Huchaka wañullatami kun, kikin ñuka wañuna karkanchik. Shinakaqpipish maypiti alli willayka. Alli willayka kaypimi. Diosmi paypa huyashka churita kay mundo kay pachapi huchayuqkunata kishpichinkapaq kacharka. San Lucas 10:19 pinikun runaychayu ñukaka chingarishkakunata maskashpa kishpichinkapaqmari shamurkani nirkami. Kishpichik Jesucristomi shamurka maskankapaq kishpichinkapaq chingarishka karikuna warmikunata. Chaymantami pagi ninchik. Ashtawan rikuytukunchik kay alli willi evangelioka imatik kan. Kikin ñuka ima rushkawan kishpirishun nirkanchik hawpacham yaykushun nirkanchik pero mana pudishkanchikchu. Jesusmi llakishkallamanta huyashkallamanta tukuyta rurarka. Chaymi alli willi evangelioka kan. Runaychayuq tukushpa kay mundo kay pachamun shamurka. Dios shinatik kawsarka. Shinallatik runashinapish kashkata rurarka imapi mana pandarik karka. Chaymantami ya Dioska Cristo Jesuspaq sacrificiotaka chaskirka allita kashkamanta ima pandata mana charishkamanta. Mana karkachu Jesuska shuk alli runalla, shuk profeta, shuk alli liderlla mana karkachu. Imapi mana pandarikmi karka, allitaq kawsaqmi karka. Chaymantami kanpaq ñukapaq randi hatun cruzpi wañuytukurka. Kikin ñuka llakita apanatami Cristo Jesuska hatun cruzpi kanmanta ñukamanta wañurka. Chaypuk washaka pambashka karka. Kimsa punlla washapika hatarirka. Misharka wañuyta, huchata, ukupachata. Chaymi alli willi evangelioka may sumaq mancharinapaq kan. Kikin ñuka kishpirinapika imata rushkanchikchu mana. Ñukanchik huchatami kurkanchik.
ñukanchikka chingarishkakuna, ñukanchikka mana rikuqkuna, Dios manta karupimi karkanchik. Ashtawanpish ñukanchikka huchallatami rikuchirkanchik Diospa ñawpakpika. Shuktij kishpichikka mana tiyanchu Jesusami kishpichikka. Hechos 4:12 pinin pishukta kishpichikka mana tiyanchu. Kay pachapi kawsaqkunata kishpichichunka Dioska pishuktaqtaka mana kushkachu. Jesusmantami ñukanchikka kishpiritukunchik nirkami. Krikpi mana krikpi. Jesucristomi mandaqkunapaq mandaq amukunapaq hatun amu. Achiktami kikinkunaman parlakuni rikuchikuni. Kunan kay horas wakin imakunata nishkani. Ashtawanka Jesucristo manta alli willaykunata. Rikuchishkani tawka gentikuna, anchu ñanta, hatun ñanta purikunkuna, hatun llakimun rikunkuna. Shuk mañashkata paykuna kutichishka kashpapish, krikmi kanchik nishpapish, anchu ñampimi katikunkuna kawsakunkuna. Uchillamanta iglesiapi wiñashka kashpapish, shinapish paykunapa kawsayka Cristo Jesuspaq wawakuna kashkata, Cristo Jesusta katiku kashkaka mana rikurinchu. Kunan kikinkunaman rikuchishka shina kishpirishka kashpaka ima rikurinami tiyanka. Ukushungupimi musukyashka, shuktiyashka kanakanki. Cristo Jesus shamushpa musukyachishka, cambiashka kaqpika kikin ñuka alli granukunatami fukunakanchik. Kayka mana nishaninchu ñukanchik ña mana pandarinchik. Mana nishaninchu Cristo Jesusta creerkani chaymantaka allimi kawsani. Pandarinchikmi, mana kutin yalli huchapi kawsasunchu shitarishpa. Ashtawantikka San Juan 15:5 nishkashina kanin ñukaka uva yurami kani. Kankunaka ramakunami kankichik. Pipish ñukamanta mana rakirishpa, ñukapish paymanta mana rakirikpika achka granuta apari yurashinami kanka. Ñukamanta chikanyashpaka imata mana ruraytukunkichikchu. Cristo Jesuswan kashpallami alli granukunata fukushpashina kawsashun. Cristo Jesustami ñuka kawsaypika shuktijkunaka rikunakan. Shinashpaka tukuchinkapaq kayllata nishanini. Kallaripika kishpirishka takchukanki, mana kashpaka krikuna imata rurashkakunallata paktachishpa katikunki kawsakunki. San Juan capítulo 2 verso 23-24 pi achiktami Diospakshimi rikuchin. Achkakunami Jesusta katirkakuna, achkakunami Jesucristo pakshutipi krirkakuna, shinapish mana kishpirishkakuna karkachu. Rikunchik imata tinin kaypi. Jesuska Pascua hatun punllakuna Jerusalempi kashpami señalkunata rurarka. Chayta rikushpami achkakuna payta krirkakuna. Verso 24 rikichik imatami nin. Ashtawanpish Jesuska paykunapaq yuyita yachashkamantami paykunapika mana shunguta churarka. Chashnakaqpika Jesuska mana krirkachu ni tukunchik paykuna krishkapi. Imatati kayka nishanikun. Paykunaka shimillawan krik tukurkakuna. Paykunaka mana ukushungupi shuktiyashka musuyashka karka hawa shimilla. Rikuringa raykulla kishpirishka kashkata rikuchikurkakuna. Shinapish kishpirishka takchukanki. Cristo Jesuska tukuychu kambaq, kambaq huchata piñakunkichu. Kayta yuyari. Kambaq kawsaymantaka imakunatachari Jesusta yalli huyakunki. Chasnaka imashinatik nitukunki kishpirishkami kani Jesusta katikunimi. Katikpika punllanta mana kazushpa kawsakushpaka katikunkitikchu Jesusta. Diospakshimi Bibliaka achiktami nin. Jesuska achiktami sakirka, achiktami rikuchirka. Payka nirkami imamantatik ñukataka manda Jesus ninkichik. Shinapish ñuka nishkata mana ruankichikchu, kazunkichikchu. Chasnakaqpika kikinkunata kunan yuyachishanini. Imashinatik kikinka tikrakrinki. Ama chay fariseo runashina chaypi sakirichu. Hatun tukushpa pay imata rushkakunaka ayudana kashkata yuyashpa krishpa pay kishpirinapaq. Ayunani nirka, iglesiamun purini nirka, diezmota churani nirka. Tukuy chayta rushkakunaka karkami paypaq kikin esfuerzo. Ama kampish chayta nichu. Ñukaka mana shuktikuna shinachu kani, kayta chaytami ruakuni. Chayta ruashaninki mana kashpaka publicano runashina, impuestota tandachik runashinachu humillarishpa, shungupakirishpa, mandak Dios ñukata llakiway nigrinki. Chayllatami ñukanchikka ruytukunchik. Imata mana ruytukunchikchu. Aqllay yaya Diosta, aqllay kishpirinata. Kikin manari kishpirishka kashpaka. Kikin muyukushkalla kashpa, purikushkalla kashpa, ama pukllashpa katichu. Kunan kapari yaya Diosta. Kunan mañay kishpichichun. Kamba huchakunamanta arrepentiri. Cree paypi kashkata nishkapi. Kunan llati. Diospakshimi Bibliapi minikun mayqanlla paypaqman huchuyaqkunataka, mashkaqkunataka, chayta mashnalla ruwashanikkunataka payka chaskinkami. Kunan tukuy imalla nishkaka
paypaq rurasqami. Manachu payta kaparishaninki? Kunan Jesus manchamungi, chaspa shashamupay. Kan Jesus mantakaratu, perdon tachaskingi. Wanyur kakish pichingapa, shukawan kay takri. Kan Jesus tachaskish baka, palpikushi-kungi. Kishmichisha painikunmi, bendisyashanikum. Selo punguta paskarka, yaykupanyanikum. Uyashkankimi yuyari. Astawan yachankapaqqa kishkay. Correo electrónico misionchasqui@gmail.com. Yuyari, shungupi Cristota charishpaka. Tukuitami charinki. Pay illaqqa imata mana charinkichu.